tuaj caij lub teem. Noj hmo tag tsaus ntuj ces sawv daws tuaj caij lub thij ncig taug kev ua si tej no na. Lub zos no yog peb lub zos na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv twb tsom tsom rau nej saib thiab tab sis khwv khwv tsis khoom li thiab ces dab tsi kuv niag tub thiab poj niam peb rov qab tuaj caij lub thij taug kev ua si dua. Nkawd twb rau puag nram no na, rau qhov poj niam thiab kuv tus tub nkawd ua ntej lawm. Rau qhov tus tub ces yuav tsum yog ib tug nyob ntawm ib sab qhia tas li. Cov me me no mas lawv tsuas paub caij xwb, lawv tsis tau paub txuag lawv tus kheej na. Ces kev caij lub thij no mas ua kom yus ib ce muag noj qab nyob zoo. Rov qab tuaj saib txoj kev no seb lawv pib li cas lawm. Kuv tus tub ntxawg thiab tus poj niam nkawd nyob no. Caum laib nkawd kiag. Tsob txiv no twb poob tas as. Ua tau ob hnub tsis tuaj hnub txiv twb poob tag yog. Tsis muaj nyob hauv lauj. Xauj seb puas muaj mus noj lawm, tsis muaj lauj. Ua tshuav tsob tom no, tab tsob no qhuav tag thiab. Ua cas nws cia yuav mus tsoo nram no li os. Saib txoj kev no seb lawv ua li cas, seb lawv mus kev to thuav ko ntshe muaj kev lawv ua kev no mus. Muaj no tag kis tau tuaj taug tej zaum lawv mus muaj kev no. Cas kev du lug no mas. Soj. Xauj txoj kev no lawv muab pib li cas lawm. Nws rov qab yuav pib kev dua na, ib tsoom phooj ywg na. Ua lawv mus kiag no hauv os. Txoj kev txoj lawv muab ua no thaiv na ces peb mus tsis laib no rau nram cov pas dej lawm. Ces yog thaum lawv ua txoj kev no tag ces lawv mam ua kiag ib tug choj ntawm qhov no na. Ib tug kev muaj choj teb ntawm qhov no ncaj qha rau nram qhov kev cov ntaub dawb dawb nram no ces pas dej nyob nram no xwb na. Lawv hais nyob rau hauv tus phem mas lawv hais li ntawd. Ces yog peb tuaj ces peb tuaj ntawm no txog ntawm qhov peb nres lub teem pem no na. Pem kuv tus niam tsev tuaj no, nres lub teem pem ces tuaj kiag tom uas qhov no ntawm pawg av no ces tus choj no ua kiag tus choj siab siab hla kiag no rau puag nrad lawm na. Lawv hais li na. Ces qhov ntawm no yog qhov uas lawv muab txoj kev loj no yog ua, txoj kev loj no lawv ua khiav ob vuas mus ob vuas los na txoj kev loj no na. Ces lawv twb pib ua tej no rau sawv daws taug sawv daws mus lawm hnub ces peb mus txoj kev tod koj niam, tus choj tod ne. Lawv twb ua tus choj tom no ne. Ces lawv yeej muab ib sab ntawm peb mus ces peb tuaj teg ntawd ces peb taug kiag choj ntawd peb los no nram pas dej xwb. Yog ntawd yog, txij twb yog tus choj ntawd ntag. Tus choj tus no ne tsoom phooj ywg na, tej zaum qhov kuv xav na. Xauj tus no soj. Ua lawv twb muab tsheb tuaj ua tej no do do tej lawv rov qab tuaj pib dua na. Lawv rov qab tuaj pib dua. Ua yog lawv ua tus taw choj no ces hnub peb mus kiag ntawm tus taw choj no taug tus taw choj no rau sab nrad, ces nram pas dej xwb. Ob hnub no mas ntuj qhua teb nkig tej no, txhob lam haus luam yeeb ua quas luam yeeb poob tej no na. Poob tej no ces teeb meem loj li ntag. Ua yog tus choj tus no, tus hnub ces peb taug kiag tus choj no, Hla no rau nram pas dej nrad xwb. Lawv mam ua txoj kev no, ces peb mam mus no mus xwb. Tus choj tus no na, teb chaws no luag ua choj mas ua khov tiag tiag. Ib txheej hlau tag ib txheej hlau tuaj, ces hla kiag tus choj no tid ces mus tim no, kev nkag plaws qhov no nram pas dej xwb na. Hnub lawv ua tau mam tuaj tso nej saib tias zoo npaum cas. Peb yuav tuaj ko taw tuaj taug tej no rau nej sawv daws saib. Txoj kev no thaum lawv ua tau mas yuav zoo nkauj heev na. Txoj kev no na, lawv txhob hais ntawd mas ob hnub no ntshe tej no lawv twb puas yas dub nciab. Lawv hais tias ib txhia tsis pom zoo ua ib txhia pom zoo ua no ces sib hais sib hais sib hais thiaj muab ncua ob hnub no thiaj tsis muaj tsheb xwb no. Txhob li ntawd mas ntshe tej no ncho pas lug los tej ob hnub no lawv twb puas yas tshab tas thiab. Ces no lawv tau ua mas lawv ua sai sai xwb lawv twb tuaj pib me ntsis thiab. Mus mus ntawm koj niam ces peb rov qab los. Koj txhob mus tsuj tsuj av pem koj mas. Koj twb paub tias loj loj khaub koj tseem mus tsuj thiab na. Mus lawm tom peb cov tsheb kauj vab ces peb yuav rov qab lawm pem vaj pem tsev tso. Nyob ntawm peb tuaj no 5 nas this kev na, caij lub thij ko taw los yog khiav khiav ces 5 nas this xwb, lub thij yog ceev ces twb tsis txog 5 nas this. Tsis txog na. Peb rov qab caij lub thij mus tsev. Txoj kev no hnub lawv ua tau mas zoo nkauj heev na. Qhov uas nej pom qhov av daj rhuv tiaj ntees no ces yog lawv khawb ntawm tus tsag kev no rau no tob mus no. Qhov no rau hauv ntshe yog kwv yees li 15 los 20 mev lawm, qhov no ti hauv txoj kev no. Txoj kev loj mus no, plaub vuas, ob vuas mus ob vuas los. Tej zaum mas tseem peb kab mus peb kab los. Txoj kev loj no, txoj no lawv ua kev khiav mus Tub Luj na. Txoj kev loj no tshab plaws mus rau tom Tub Luj thiab ces peb cov nyob ntawm no ces peb tej vaj tej tsev muaj nqis zom zaws tuaj ib phaum na. Vim rau qhov txoj kev loj no tshab plaws ces mus qhov no rau cov nroog loj yooj yim lawm na. Ces seb tus twg mas tshab lawv twb tuaj muab tej no kho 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 me ntsis thiab. Cov txiv no poob tag yom. Ces thaum lawv txoj kev no ces lawv muab cov tsev no yuav tag no, cov tsev nyob ze no lawv muab yuav tag ces tsis muaj neeg nyob hauv no li. Cov tsev no ces yog npau suav hauv no xwb tsis muaj neeg. Neb ua ntej mas. Los thaij kom tau xub ntiag puas yog? Ua ntej neb caum puas laib kuv mas. Laib los. Xauj seb cov txiv no qhuav ua. Cov qab zib kawg. Qab zib xub. Tseem liab vog no. Cov no Hmoob tias yog txiv nkhawb no. Siab qab qab zib tus no. Peb ob lub mus noj tso. Siab tshaj plaws li ub, siab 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 mas liab ploog xwb. Txiv nkhawb siav tiag tiag, nej tsis pom liab ploog no. Cov no Fab Kis tsis noj cov txiv no. Fab Kis tias qaub qaub tsis qab, Fab Kis mas noj dab tsi los noj qab qab zib xwb. Lawv tsis noj li peb noj. Kuv ua ntej na. Kuv lub tsheb kauj vab tso. Tau me ntsis. Kuv muab kuv lub thaij no tig kom tom qab peb pom tso na. Los lauj, mas nej lawv kuv qab na thiaj pom nej no. Koj niam mus ceev tsis mas. Koj niam mas koj niam yeej qeeb koj niam na. Koj niam caij tsheb kua vab mas koj niam poob qab tas li, mus ko taw los poob qab tas li. Tsis paub hais nws li. Kuv tus tub thiab kuv tus poj niam, lawv nyob nram no. Peb cov txiv tub no, peb cov niam txiv tub no. Sib zog lawm thiaj nto plas toj lawm. Sib zog lawm. Koj niam ces koj niam twb tsis nto plas toj no. Saib kuv tus tub puas nto na. Hais kuv, poj niam kuj txog ntawd thiab lauj. Plas no nce toj kawg os. Caij tsheb kua vab no kom ib ce ntxhee ib ce sib, nyob hauv tsev noj qab qab tas li xwb ces tau caij tsheb kua vab no kom ib ce sib. Koj caij tau los nto, koj tsuas pom hloov lej tsis tseg na. Yus tsis txawj caij xwb. Yus tsis txawj caij ces yus tias txawv txawv no xwb. Qhov no qhov kuv tias kom yuav tsum nquag caij me ntsis no. Poj niam zoo no caij lub thij npab nauj tshaj. Yus kom mus nrog yus caij mas yeej tsis kam li. Ces nyob nyob mus ib nyuag lwm thiab ces twb tsis paub tej lub thij no rau lej li cas li. Diaj ub diaj no los diaj tsis tau li. Ua koj tsis taws lub teeb rau, taws lub teeb rau. Koj tib niam qhov ces cig xwb. Tib niam saum. Tsuav koj niam mus tau xwb mas. Tsis paub niam li os. Cig os. Txav mas. Koj lub tsheb kua vab no muaj qhov muag teeb yam nkaus. Wb mus yuav tshiab tshiab cov no mas cov caij taug kev hauv zej hauv zos xwb. Tab sis yeej muaj soj, muaj pem muaj nram qab yog yim tus, yim lub tus lej ho pem taub hau yog ob tug. Caij kawg tsaus ntuj yuav tsum taws teeb. Lub teeb no koj taws koj tuam kawg ces ciaj lawm. Li no ib tsoom phooj ywg, kuv taug kev heev dua kuv dub tawv dua poj niam. Poj niam mas poj niam tsis tshua taug kev, poj niam tsis dub tawv. Kuv dub tawv tas zog. Kuv tsaus ntuj ces kuv dub li lub ntuj thiab. Tus poj niam mas nws yeej yog neeg dawb ces nws dawb dua. Muaj teeb tawm tib si. Tej no yog ib yam nkaus. Peb lub zos zoo no, lub zos zoo no ib tsoom phooj ywg, lub zos ces zoo no xwb tiag. Tej neeg nyob ntsiag to no xwb, tsis muaj qaib qua tsis muaj aub tsem. Thaum kuv nyob ces muaj ob tug qaib qua qua yog Fab Kis tu xwb. Thaum kuv nyob na, tsam no peb mus tom kuv tsev na. Peb lem hlias mus tom tsev na mas no. Aub tsem tsem tiag. Lem kiag tom tsev lauj. Mus ntej nrog kuv tus tub ne. Puag tom tsev mas no tso tom hauv ntej. Tus poj niam thiab me nyuam puag tom no. Caum nkawd puag tom tsev no. Caij thij mas cua laj ntxiag. Txoj kev no txoj los tom poj niam wb lub tsos, lub tsev. Ua tus me nyuam hlob ces nkawd mas tau zoo nyob hauv tsev kov xov tooj tas li xwb nkawd yeej tsis tawm. Twb kom tuaj, tuaj peb cov lus thij twb txhua peb ne, twb tshuav tsib rau lub diam. Tag kis mus thauj lub tod los ntxiv. Thauj lub tod los ntxiv ces caij tsis tag li. Txog peb lub tsev lauj. Peb lub tsev yog lub pem no na. Peb lub tsev zoo no na. Lem kiag tom peb lub vaj lub tsev na. Tsev lem kiag tom tsev lauj. Mus kiag tom tsev, mus ib pliag tso, pliag mam tuaj kaw. Muab teeb tua na. Koj tua lawm. Txog kiag peb lub tsev khib nyiab zoo no na. Lub tsev na. Qhib qhov rooj koj niam mam cab mus cia. Kuv yuav mus ywg khoom, ywg khoom me ntsis tso. Tso ntawd li mam txaus. Txog tsev lauj li no ib tsoom phooj ywg na. Txog hauv vaj hauv tsev ces nraum zoov zoo li no na. Tsoom phooj ywg na, muab tsom tsom li no nej saib me ntsis, kuv tus niam tsev wb mus caij tsheb kauj vab los peb yog tsheb kauj vab cov no. No yog caij ncig hauv zej hauv zos ces zoo no na. Koj niam sawv ntawm cov tsheb kauj vab no saib koj puas phim os. Phim kawg. Sawv tom lub uas koj caij soj, koj thiaj phim koj na, thiaj zoo nkauj phim lub kauj vab. Sawv soj puas phim. Poj niam dawb phim lub dawb na. Ho kuv tau kuv caij lub dub na no mas kuv dub na. Sawv twj ywm mas. Tau li no mam ntsib nej dua na.